Mucii umwe Mwerondu mwankene wa Kithii na Thwana ni utina ituro nyuma ya mwanki kwithi into bio bionthe ntuku ya Jumapili. Mwankira Rwari ana ba mucii uu batireta cukuru nontu bwa wacia mathaga yonthe ya wita kuthoma. Akari ni bakuromba antu ba wendi bobo uchumirie kenda utetheria mucii uu uciukiria ringi. John Thiga aina riboti ii. Mwekuru uyu na riitwa Raila Gatuma kuuma ntura ya Mwerondu mwankani wa wondi ya Kithi na Athwana, kwambiria Jumapili ethiritwe akirara mpeoni atone kinya ga kuruma kana kinya ga kwigwika. Na bwi nyuma ya nyomba ciake kubecwa atonokie nwambi ntugu inu ya Jumapili. Uni kwi muthenya o kiumia, indaingire nyomba ndeta kanisene kama kawaida, na ndatia aana bakuura. Ndi kanisene rikinyia yateatirio kaana kaa kanene keire ombita, kambira nyomba ikuya. Na nyomba iu yejire iingi na uti kintu kiatharirwe. Aturi baikuya irio bakurire tu. Kuringana na mwanki buju jwaingite, uti kintu bombire uturie kinya mpi. Indi uni ntina bia kuria, ntina nguo, aana bai ba cukuru, na uti we na nguo kana iuku ria kuthoma kana bia kuria. Yaani we uti kintu kiaritirwe nyomba iu, into biathirire bionthe. Indi thaa ii atukuromba kiraro nturene. Kuuma ntuku ya kiumia mpaja wa kiraro, kinya nguo imbikirite, kampai, na kinya aana. Indi ya kainya kaitite kweria grade 6, na kataita cukuru kuuma Monday. Riu kinya na baitwa ibakwa, kiriro kiria u kuuma riu kithakene tutwire. Aja no turikinyanirira tukiura kibi na mbi. Indi twana tugwacha thukuru, tugwacha nguo, tugwacha kiria. Indonere mbumite kanicene ndatire mucii sawasawa, ingita, ngiya ndatima ikieni ndarwaa matwa chamenya kaana kangi andairere ndona joeni. Nontu kinya mwekuru mwene mucii nu nari kanicene. Ndariara ndatwika maru ndacha bungwita ndathiurunka ngatimwa ni antu ngacha kinya bowera ni nontu ntu ntwikire mwiri nontu ntu ndaithie nyumba injia. Na twana ndatwona tumite kanicene ndoria nga twana baba ndi tutireta twendene. Ndio ndariraira muno muno. Na kinya uu, kinya nguo mwiri ongwa tona. Naitite nguo cia mwiri cionthe, twana twagicokeria nguo mucii nyumba, tumite kanicene cionthe, ciana, iratu na into bionthe, na biakuria biake bionthe, biaja bionthe. Ati gintu wendi, no mpi. Nontu kinya turi bakujirite bakiuga kinya twana twake tutiithiritwe tukithi cukuru kiumia giki, kuumania na into bionthe bia mathomo ibiaumbire kwigua bikibira nyomba enu. Na gakuraro, gakwita kuromba iraro. Ati kinya nguo kagwa nguo gwita. Ati kinya nguo. Kagwa ona wita. Ana batinya iuku inya rimwe, uti wi karamu, uti bio bari nabio, bati na uniform, na ibabati kwithirwa baicoka cukuru. Ya mwana withite kwaria grade 6 thaa ii, na kubati kwithirwa ai cukuru, nontu cieru ibikwanjiriria maybe next week. Kwina ubatu bunene muno, nontu bia kuria utiri, bia kunyua utiri. Wategeera kwethira ni kinya ibande ibiayirire nyumba ii, birth certificate iciayirire nyumba ii. Inarenderwa mbara kiri thirikari, atongeria na gakinya antu ba wendi bwega kuthungira giuntu giki na utethia mucii uyu nontu mwankira au thina iria bari nite ya nthinja na ithoka. Bara bonthe bombikia gukinyirwa i message ii, withire wi mwanasiasa, withire wi muntu o wendi bubwega, icieyane buru tutethie Raeli. Kwou tu appeal kiri thirikari yetu nontu imbiji kwi mbeca cio ciithaira ciiku cia emergency. Ngavana wetu Eric Kuria Ume, bena MCA both side wa Kithi na Athwana nontu ii mbunda. Kwou tukuromba buru. Kiripotera ndeto cia Weru kuuma ntura ya Mwerondu, gicigo bunge Tigania West, mbitawa John Nthiga.